Nangis, minta maaf, sepelekan corona, Indira Kalista sebut dirinya bodoh. Indira Kalista jadi sasaran hujatan para netizen usai dianggap menyepelekan pandemi virus corona. Ia pun lantas meminta maaf saat tampil di YouTube Deddy Corbuzier. Saat meminta maaf, Indira terlihat meneteskan air mata. Ia tampak kalut dan bingung karena tak menyangka pernyataannya membuat gaduh netizen Indonesia. Aku pasti ingin belajar lebih banyak lagi. Habis kejadian ini, aku ingin belajar lebih banyak lagi. Aku mau minta maaf sama semuanya. Aku gak tahu bakal kayak gini. Omongan aku akan jadi begini. Aku gak tahu, aku sama sekali bukan untuk meremehkan tenaga medis. Ujar Indira sambil menangis di YouTube Deddy Corbuzier Minggu 17 Mei. Indira pun mengakui telah melakukan hal bodoh dengan mengeluarkan pernyataan seperti itu. Ia hanya bisa mengambil hikmah dan pelajaran dari perbuatannya. Memang benar, pure kata kalian, aku bodoh. Aku bodoh karena ngomong gak dipikirkan sama sekali. Pokoknya aku minta maaf, kalian jangan dengerin omongan aku yang kayak gitu. Tambah Indira. Permintaan maaf Indira ini pun kembali menjadi sorotan para netizen. Bahkan, tagar Indira Kalista juga jadi trending topic di Twitter. Iya, sejauh itu aku bodoh ngomong gak dipikirin dulu, itu bener banget. Aku sama sekali gak nolak kalian, ngatain aku tuh gak, karena aku tahu di situ aku salah.